Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 13 Zilyet 2021. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. En madanm 27 an ki reste Bobel in pas ankour apremidi dan kad lanket ki pe fer dan lensidan kot en pti baba ki ti'n fek ne ti ganny dekouver mor dan en bin Bobel yer apremidi. State House bomaten, Prezidan Wavel Ramkalawan i akey sa senk atlet ki pe al partisip dan Zwe Olenpik Tokyo 2020. Sesel in kapab akey plis ki 50,000 viziter depi ki erport in reouver le 25 Mars sa lannen, e SCAA i dir ki reveni ki pe gannyen depi reouvertir erport i zis ase pour soutenir son loperasyon. Nou pas lo bann nouvel an detay aprezan. En madanm 27 an ki reste Bobel in ganny arete e pas ankour apremidi dan kad lanket ki pe fer dan lensidan kot en pti baba ki ti'n fini formen e ki'n ariv son 9 mwan ti ganny dekouver mor dan en bin Bobel yer apremidi. Mazistra in ordonnen ki i ganny rimann pour 7 zour, i pou repas ankour le 20 Zilyet. Dan en kominike, lapolis i dir ki sa madanm in ganny arete pour lofans infanticide pour touy en pti baba zis apre ki'n fek ne. I dir ki i pe kontinyen lanket dan sa ka. Prezidan Wavel Ramkalawan ti zwenn atlet ki pou al partisip dan Zwe Olenpik Tokyo 2020 ki pou konmanse ankor dan 10 zour. I ti zwenn zot bomaten. Sa bann atlet ti akonpannyen par Minis responsab Lazenes ek Spor, Marie-Céline Zialor, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, Sekreter Zeneral SOGCA, Alain Alcindor, e Prezidan SOGCA, Antonio Gopal, ki pou osi sef sa delegasyon. Sesel i ekspekte ganny reprezante par senk atlet dan sa Zwe Olenpik. Bomaten, State House, kat parmi ti prezan, sa ti Felicity Passon, Rodney Govinden, Ned Azemia, Nathaniel Finesse, e Simon Bachmann, li, i an se moman an Frans, ekspekte zwenn sa delegasyon Tokyo. Pandan sa rankont bomaten, Prezidan ti ofisyelman remet paviyon Sesel avek le de porter paviyon, sa i nazer Felicity Passon ek atlet sailing Rodney Govinden. Sa delegasyon i sipoze kit pei le 18 Zilyet. Msye Gopal in dir ki bann atlet e zofisye in pare pour sa zwe. Sityasyon COVID i en sityasyon ki'n arive, swa Zwe Olenpik pa pran plas, si i pran plas, nou ganny envite, nou annan nou swa pour nou ale oubyen nou pa ale, me selman nou, nou solider avek Komite Olenpik Enternasyonal, avek lorganizasyon Zapon, e nou al partisipe dan Zwe Olenpik. Nou pa konnen ki kapab arive laba, me selman tou mannyer nou okip nou byen, parey nou pe okip nou byen isi, e nou okip nou byen laba. E laba, i annan bann mezir ki pe siveye nou, parski i annan sityasyon kot tou le 3 zour ou bezwen fer tes, ki en bon zafer, e donn santiyon, menm santiyon lakras, etsetera. E nou krwar nou pou dan bon lanmen. Pou annan plis detay lo sa size dan Nouvel Sports taler. Sesel in kapab akey 50,000 viziter depi ki erport in reouver le 25 Mars sa lannen. Sekreter Prensipal pour Tourizm i dir ki sa i pa neseserman en amelyorasyon, me i montre lefe diversifikasyon dan bann marse e zefor ki Departman Tourizm pe fer pour amelyor konektivite. I dir ki dapre lakantite vol ki pe annan, e si tou keksoz i al byen, i annan serten lendikasyon ki lakantite viziter i a ogmante okour larestan lannen. Se Emirates ki ti anmenn bann premye viziter Sesel letan erport ti reouver le 25 Mars sa lannen. Depi sa, serten lezot laliny aeryen ti swiv pour rekomans zot larout Sesel apre ki lafrontyer ti'n fermen, e ti annan menm ki ti'n retournen apre en labsans plizyer lannen. Apartir le 4 Zilyet, Sesel in kapab akeyir 50,000 viziter, sa i an mwayenn 500 viziter par zour. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa sif i pa neseserman en amelyorasyon, me i en sif ki ti pe ekspekte. Ler nou ti prezant nou stratezi komansman lannen, nou ti fer byen kler avek nou bann trade, bann diferan challenge ki nou annan. Enn, pour nou kapab fer bann diferan airline ki konekte nou avek nou bann marse retournen. De, se nou tou nou konnen pour dir Western Europe, kot nou marse prensipal, i ankor annan difikilte pour vwayazer al vakans. E kot la, nou prensipalman dan sa dernyen 3 mwan, nou'n depan en kantite lo bann marse segonder ki vizibilite dan sa bann marse i pa parey nou bann marse tradisyonnel. Larisi i premye lo lalis bann pei kot plis viziter i sorti, avek retour laliny aeryen Aeroflot, in annan 12,381 viziter sorti laba. Dezyenm lo sa lalis i Emirat Arab Ini avek 8,475 viziter, e trwazyenm i 6,881 viziter sorti Mwayen Oryan, sirtou avek bann vol charter sorti Izrael. Kanta bann marse tradisyonnel, tel ki Lalmanny e Lafrans, ki normalman premye e dezyenm lo sa lalis, zot in bouz katriyenm ek sizyenm. Madanm Francis i dir ki menm si avek sa pti git viziter ki pei in gannyen, i toudmenm annan en tandans pozitiv an term reveni ki lendistri tourizm pe anmenn dan lekonomi. Pour sa dernyen 3 mwan respektif, figures ki nou gannyen avek Labank Santral i montre, par egzanp, pour Avril, ti 24.7 milyon dolar, e sa i en pti pe apepre 40% sa ki nou ti fer an 2019. E pour note, an 2020, pour Avril tousel ti 1.2 milyon dolar. E si ou pou regard pour Me, par egzanp, zot provisional figure ki zot in donn nou pour Me i 27.5 milyon dolar. Sa i apepre 56% sa ki nou ti fer an 2019 dan en bon lannen. E provisional figure pour Zen i 23 milyon dolar, i apepre 60% sa ki nou ti fer dan en bon lannen 2019. Ki montre ou osi pour dir, sa pti gin viziter ki pe vini, sa 50% ki nou'n kapab ratrape pour le moman, i pa 100% pe ed pei parey, akoz nou bezwen bokou plis reveni, me selman i pe ede toudmenm. Madanm Francis i dir ki bokou travay pe ganny fer ansanm avek lezot partner, tel ki Air Seychelles e bann tour operater lokal, pour etabli bann lyen avek serten bann marse parey Romania ek Larisi, parmi lezot. I dir ki difisil pour predir lakantite viziter ki zot ekspekte okour larestan lannen, ki depan lo plizyer fakter. I depan lo sitiasyon saniter lemonn e sitiasyon saniter sa bann pei. E parey zot tou zot kapab konstate, i ankor annan restriksyon dan nou bann marse tradisyonnel. Be it Langleter, Lafrans, Itali, tou sa bann marse i ankor annan serten restriksyon. Me selman nou pe obzerv de pros bann sanzman ki pe ganny fer. E sa, depandan lo ki i ganny deside, si nou reste lo red list, par egzanp, nou pa pou war retour sa bann marse. Nou bezwen osi reste rekonesan pour dir si nou sitiasyon domestik an term lenfeksyon COVID i pa improve, i riske mars dan nou dezavantaz. Sa ki nou pa anvi arive, se ki even nou bann nouvo marse Eastern European, nou bann nouvo marse dan Mwayen Oryan ki nou pe regarde la, zot met nou lo red list. Sa, mon krwar, is the worst that could happen. Madanm Francis i dir ki zot ankor pe travay pour rod loportinite dan bann nouvo marse, kot Les Lerop i reste enn bann priyorite. I pe swete ki keksoz i al byen e ki Sesel i a kapab amelyor lo lakantite larive. Annefe, target i par Out, i pou annan an mwayenn 700 viziter ki pou ariv Sesel toulezour. Sa i baze lo lakantite laliny aeryen e vol ki pe ganny fer. An se moman, i annan wit laliny aeryen an tou ki pe vin Sesel, avek Edelweiss ki'n retournen sa mwan. Pli tar pandan lannen, pou annan Condor ek Air France ki pou rekonmans zot bann vol, e sa, Madanm Francis i dir, pou kapab ede amelyor pozisyon Sesel an se ki konsern son lendistri tourizm. E Lotorite Lavyasyon Sivil, CAA, i dir ki swivan reouvertir erport, reveni i pe gannyen i zis ase pour soutenir son loperasyon. Direkter Zeneral Komersyal kot CAA in dir sa dan en konferans lapres bomaten. Depi reouvertir erport ver lafen Mars, pti a pti plis touris pe vin Sesel. Me Lotorite Lavyasyon Sivil, CAA, i dir ki an se moman, reveni ki sa pe anmennen i zis ase pour CAA kouver son bann kou loperasyon. Direkter Zeneral Komersyal, Florence Marengo, i dir ki reveni i lanmwatye sa ki ti pe fer avan COVID-19. SCAA ti pe anmas li apepre 42 milyon roupi par mwan. E depi lannen, depi Avril par egzanp, nou pe vwar ki nou pe kolekte on average 21 milyon roupi par mwan. E anver Oktob, Novanm, parey zot in prevwar, i annan bann plis devlopman lo kote transpor aeryen, ki pou fer ki nou pou kapab ariv en target 30 milyon par mwan, ki ava en soulazman anver en peryod recovery. Manmzel Marengo i dir ki SCAA in bezwen koup bokou lo son bann depans pour ki i kapab soutenir son loperasyon. Avan COVID, SCAA ti pe depanse apepre 25 milyon roupi par mwan. E depi lannen, byensir, nou'n pran bokou mezir pour fer sir ki nou kapab zer sa difikilte finansyel ki COVID in aport pour nou. E avek bann mezir an plas, nou'n about reste avek depans 20 milyon par mwan. E sa i fer ki prezan avek logmantasyon dan loperasyon, nou'n about lo kote loperasyon break even, e meet en pe nou bann kou ki nou bezwen zwenn an vi ki loperasyon i ogmante. Akoz nou annan utilities, nou annan nou menm nou human labor, nou bann lekipman and so on ki pou bezwen ganny servi. I osi azoute ki menm si SCAA ti pe rod fason pour koup depans e ogmant reveni anmenmtan, sa lakonpannyen pa'n enpoz okenn logmantasyon dan pri ki lwe lokasyon lo erport avek bann biznes. Okontrer, in donn zot serten rediksyon. I enportan mansyonnen pour dir SCAA in aport en soutyen ki a valer apepre 15 milyon roupi an term reveni ki pa'n anmase, ki'n donn avek son bann operater an vi sa sitiasyon COVID-19. Byensir, avek bann devlopman, e i touzour dan nou plan pour nou kontinyen revwar nou bann to, nou lwe biro, nou annan bann duty free, nou annan parking, e tousala i form parti, apard nou bann landing fees ek nou bann navigation, i form parti nou portfolyo komersyal kot nou fer reveni. Antretan, lo son kote, Direkter Zeneral Airport, Colin Chang-Tave, i dir ki laplipar lakonpannyen aeryen pe retourn Sesel, e sa i pli gran reveni SCAA. Nou kontan pour dir ki i annan de airline ki pe operate daily. Sa i Emirates avek Qatar Airways, ki zot toulede zot pe operate avek Boeing 777. Apre nou annan kat airline, non, trwa airline ki pe operate kat fwa par semenn. Sa i Aeroflot, Ethiopian Airlines avek Etihad. So sa trwa zot pe operate kat fwa par semenn. Then nou annan Turkish Airlines ki pe operate de fwa par semenn. Nou kontan ki pli boner sa mwan, Edelweiss in tournen, Edelweiss ki operate weekly, en fwa par semenn, in tournen operate dan Dimans. E nou tre kontan osi ki yer, apre labsans plizyer mwan, Kenya Airways in fer son premye flight. Pour bann ki konn airport byen, zot konnen Kenya Airways i enn nou bann partners ki'n la pandan plizyer letan. E se COVID ki ti fer li withdraw dan letan COVID, zot in tournen e zot annan lentansyon pour kontinyen operate de fwa par semenn. Minister Ledikasyon pe enform tou paran e manm piblik ki larantre lekol in konfirmen pour Lendi le 19 Zilyet, sa i Lendi prosen. I dir dan en kominike ki menm modalite parey avan pou ganny mentenir. Swivan labsans bann manm United Seychelles pour sesyon Lasanble Nasyonal Merkredi pase, Speaker Roger Mancienne in fer en ruling pour koup zot saler par 1000 roupi pour sa sesyon ki zot pa ti prezan. Ruling Speaker bomaten ti adres plizyer lensidan dezord ki ti arive dan Lasanble Mardi pase pandan sesyon reponn kestyon. Sa ti kot de manm parti United Seychelles, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay e manm pour Roche Caiman Audrey Vidot ti ganny demande pour kit lasal. Sa ti arive apre ki MNA Bel Ombre Sandy Arissol ti fer serten komanter ki ti aplik pour MNA Vidot. Dan son ruling, Speaker ti demann MNA Arissol pour retir sa komanter ki i ti fer dan enn son kestyon. Speaker in osi demann MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, pour prezant son leskiz avek Lasanble pour son aksyon ki Speaker i dir ti en mank respe pour sa lenstitisyon. Lenteripsyon ki ti arive pour mwan demann Onorab Pillay e Onorab Vidot sorti, ti arive apre ki Onorab Sandy Arissol ti fer serten remark. Dan Lasanble, mon ti zize ki sa bann parol pa ti'n ganny adrese pour Onorab Vidot, e ki ti zis enn sa bann statement politik ki Manm i fer souvan. Me mon'n al revwar rikord sa moman Lasanble e mon aksepte ki i kapab ganny enterprete en lot fason. Parol Onorab Arissol i kapab ganny enterprete konmkwa i pe akiz Onorab Vidot, kontrerman avek lareg ki dir en Manm pa devret impute improper motives lo en lot Manm. Alor, pour rektifye sa, mon pe demann Onorab Arissol pour retir sa koneksyon dan son parol avek Onorab Vidot. Mon ti a kontan retir sa koneksyon, Mr Speaker, ki ou'n fer referans avek lo Onorab Vidot. Lo size Onorab Vidot klak laport letan i sorti, mon krwar sa i klerman en mank respe pour Lasanble. E mon pe demann Onorab Vidot pour prezant son leskiz avek Lasanble pour sa. Mon apresye ki ou'n fer Onorab Arissol apologize. E mwan osi mon ava demann leskiz pour ler mon'n sorti, mon'n tap laport for avek Lasanble. Mon konsidere ki zot labsans Mardi le 16 Zilyet i kapab ganny pran konman en protestasyon ki pa ti bezwen lotorizasyon Speaker. Me mon zize ki labsans Merkredi le 7 Zilyet pa ti zistifyab. Alor, mon krwar ki bann Manm i devret ganny sanksyonnen anba Lartik 4 National Assembly Members Emoluments Act par koup lapey par 1000 roupi pour sa mwan, amwen ki i annan okenn fakter ki eskiz zot, parey tel konman en sertifika medikal. Nou santi ki souvandfwa, dan lamazorite ka kot nou, nou fer oubyen nou kree lofans anver Standing Orders, nou, nou ganny demande pour swa apologize, ouswa nou Manm si refize apologize, i ganny demande pour kit lasal. Ti enportan pour nou konman en caucus lans en mesaz avek ou, Mr Speaker, ki whilst nou respekte ou lotorite, nou egzize e nou demande ki ou aplik sa lotorite dan en fairness ki Lasanble Nasyonal i demande. Pour konbat lapes ilegal, pei i bezwen led avek bann pei vwazen ki souvan zot peser i koupab pour lapes ilegalman dan delo Sesel. Aktivite lapes ilegal ti en konsern ki MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, ti met dan latansyon Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa ti osi size kestyon MNA Anse Boileau, Philippe Arissol, ki li ti pe rod detay lo lakantite bato ki'n ganny atrape pe lapes ilegalman e aksyon legal ki'n ganny pran kont zot. Ler i ti reponn bann kestyon, Minis Ferrari ti dir ki striktir sirveyans maritim tousel pa ase pour lager kont lapes ilegal. I dir ki bezwen annan volonte politik, korperasyon ant bann pei dan larezyon e osi pei ki Sesel i annan relasyon diplomatik avek. Par lao tou, i dir ki pei bezwen brav pour pran aksyon kont sa bann dimoun. Parfwa difisil akoz sa bann menas i souvan enplik bann koupab sorti dan lezot pei, souvan bann pei ki nou annan bann bon relasyon avek, ki nou pe rod bann bon relasyon. Alors fodre ki gouvernman i azir brav e fer tande son lavwa lo sa size lapes ilegal. Fodre pa per pour nou montre ledwa kot keksoz i mal. Tou dernyerman, Mr Speaker, gouvernman in sanz en gir e in entansifye son repons fas a sa fleo. Nou bann lafors sekirite, apiye par bon lentelizans, in entersepte e aret plizyer bato ki sispekte pe fer lapes ilegal dan nou delo. Zot in ganny arete e ler zot kilpabilite in ganny prouve, zot in pey le konsekans. Me i annan bann lezot pei dan larezyon ki tradisyonnelman nou konnen zot bann peser i vin depouy nou lanmer, partikilyerman bann Malgas, bann Komoryen. Donk mon anvi ou ti ava dir nou lo kote COI, si la i annan en travay ki kapab ganny fer. O nivo Komisyon Losean Endyen, Onorab, nou annan en tre bon relasyon avek bann partner. Byensir, i annan bann pei ki dan bann sitiasyon bokou pli difisil ki nou. Madagaskar i en pei anba bokou stres, Komor i anba bokou stres, e zot napa sa kapasite sirveyans zot prop dimoun ki pe lapes dan larezyon. E alor, sa i tonm lo nou. E enn bann keksoz ki gouvernman in anonse, i ti a kontan vwar, se ki nou, konman en pep, konman bann biznesmenn, konman bann peser, nou okip nou teritwar, nou al en pe pli lwen e nou annan sa prezans partou dan nou teritwar ki pou dekouraz bann dimoun pou vin fer bann aktivite ilegal. Jean-François Ferrari, ki osi minis dezinyen, i dir ki angaze avek diferan partner dan lensidan kot lapolis ti fer en group artis aret promouvwar zot nouvo CD dan Lari Bazar arete. Msye Ferrari ti pe reponn en private notice question par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, an relasyon avek sa size. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i dir ki i annan konsern par bann artis e osi manm piblik an zeneral, sirtou ler en group artis ti pe fer lavertisman pour zot nouvo prodiksyon dan Lari Bazar, zot ti ganny anpese par lapolis. Me i azoute ki lo lot kote ki i annan bann video ki pe sirkile dan domenn piblik kot serten lotel pe fer bann aktivite divertisman. Msye Pillay ti demann avek Minis Dezinyen Jean-François Ferrari akoz lotorite responsab pour kiltir pa ankor koz lo sa lensidan ki'n arive, e i ti demande si i annan en plan lo ki pou ganny fer pour ed sa bann artis. Minis Ferrari ti dir ki Departman Kiltir napa tro gran keksoz pour fer avek sa lensidan ki'n arive Lari Bazar, akoz i pa angaze dan bann aktivite komersyal ki artis i fer, e i napa okenn rezon pour enterveni dan sa lensidan ki'n arive de trwa semenn pase dan Lari Bazar. Departman Kiltir i la pour ankouraz devlopman lakiltir dan tou son form, e o moman kot bann artis i antre dan en relasyon komersyal, sa i sorti anba son responsabilite e dan sa lensidan, i kler ki ti en lensidan public law and order. Msye Pillay ti osi demann avek Minis Ferrari akoz ki bann artis lokal pa pe kapab fer zot aktivite an vi sitiasyon ekonomik, kot en kantite zot pe rankontre difikilte pour ganny en reveni. Tou artis lokal, non selman i kapab fer zot aktivite, me zot ganny ankouraze pour zot fer zot aktivite. Tou dimoun dan sa profesyon i konnen ki mannyer lavi i difisil konmela. E alors, gouvernman pe ankouraz bann artis pour trouv bann diferan fason inovativ pour zot kapab fer zot bann aktivite, vann zot bann sanson e ganny en lavi. Pozisyon ki gouvernman i pran, se ki tou laliberte ki en dimoun i gannyen, i aret kot laliberte en lot dimoun i konmanse. Si nou pe koz lo devlop en fason fer ki respekte tou dimoun e ki tapaz pa vin en fleo dan nou sosyete, sa osi i konmans dan lavil. E normalman i konmans an premye dan sant lavil, Lari Bazar. Alors, gouvernman pe ankouraze ki nou ganny en fason fer, en understanding ki tou dimoun i respekte son vwazen, ki i en dimoun i dan en laboutik, ki annan en restoran, ki pe pase, e nou fer nou bann promosyon dan en fason rezonnab. Alors, sa i mesaz ki sorti kot gouvernman. Lo son kote, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, li, i ti dir ki lapolis pa ti anpes sa bann artis vann zot CD, me i ti plito demann zot pour pa zwe zot lanmizik tro for, akoz zot ti pe ganny konplent par serten marsan e dimoun dan Lari Bazar, konmkwa lanmizik ti tro for. Minis Fonseka ti pe reponn en lot bout sa kestyon kot Msye Pillay ti pe demande si lalwa pe ganny aplike parey pour tou dimoun, sirtou kot i konsern bann aktivite divertisman e menm rasanbleman. Lapolis ti enterveni e ganny en dyalog avek zot, avek sa bann artis, pour fer zot ferm en pe zot lanmizik e esey adres sa sitiasyon. Reprezantan lapolis ti osi donn en interview avek medya le 6 Zilyet lo sa size. Lapolis pa ti anpes sa bann artis vann zot CD, me plito demann zot pour aret zwe lanmizik for. A sa moman, ti annan trwa artis ki ti obor kanmarad, pe zwe zot sanson an servan sakenn en gro speaker. Sa tapaz ti okazyonn bokou lannwi par bann dimoun dan sa landrwa e a sa moman. Lapolis pe osi fer resorti ki depi ki bann lord lasante in vin an viger, in kosyonn e osi donn fixed penalty plizyer letablisman lwazir. E i annan menm bann ki'n ganny lord pour fermen par Lotorite Lasante Piblik, swivan rapor fer par lapolis dan serten ka, pour zot revwar zot protokol ki an plas. I annan ki'n ganny lord pour reouver osi, bann ki pa ankor reouver e bann ki pa ankor reouver. Lapolis i tre serye lo sa size e lalwa i aplik pour tou. Apremidi, se Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ki ti dan Lasanble Nasyonal pour reponn kestyon bann manm lo serten size ki konsern son minister. Parmi ti bann proze pour serten distrik spesifik e ti osi annan bann kestyon zeneral. Enn bann kestyon ki Minis Vidot in reponn apremidi se par MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, konsernan Zil Eve. Msye Gill ti demann Minis Vidot kan ki tender i ekspekte ouver pour ki bann dimoun ki'n fer laplikasyon pour en bout later depi sitan lontan ava kapab partisip dan sa prosesis tender. Minis Vidot i dir ki zot pe antisip en retar dan sa proze, an vi ki sa proze pe ganny revwar pour enkli tou lenfrastriktir ki enkli semen, drenaz, koneksyon elektrisite e delo parmi lezot. An plis ki sa, i osi annan serten tiyo PUC ki pas atraver later ki bezwen ganny relocate, zisteman pour fer sir ki bann devloper pa fer fas avek okenn lobstak pandan zot devlopman. Kontrakter i deza lo teren pe fer serten travay dapre nouvo gidans. Lentansyon gouvernman se pour met lenfrastriktir avan distribisyon later atraver tender, me tou pou depan lo dirasyon lenplimantasyon sa proze. I posib ki ava osi annan en pe retar gras a serten reazisteman bann kare later ki pou bezwen ganny fer. An rezilta sa, si tou keksoz i al dapre nouvo plan, plan proze pou aprezan fini ver trwazyenm kar lannen 2022. Madanm Vidot ti anvi konnen ki striktir ki annan an plas pour otorize e gid bann biznes ki vann manze dan bann van. Minis Vidot ti fer resorti ki tou biznes ki vann manze dan bann van i bezwen swiv polisi e standar loperasyon vann manze o plennèr Sesel ki'n ganny etabli depi 2016. Sa polisi ti pe ganny zere par Lotorite Lasante Piblik ansanm avek bann lezot partener gouvernman, tel ki Lotorite License Sesel, Komisyon Transpor lo Later, Lazans Lantrepriz Sesel ESA, Lazans pour Lamenazman e Zesyon Salte, Departman Lapolis e lezot lotorite konsernen. Sa polisi i donn gidans lo prosedir ki bann aplikan i devret swiv pour ganny laprouvasyon pour konmans en biznes open air food vending e osi bann term e kondisyon ki zot devret aplike dan zot loperasyon. Sa polisi in ganny devlope baze lo Food Act. Dapre lenformasyon, ti annan en komite ki ti konpri tou sa bann lazans ki mon'n nonmen oparavan, ki ti zwenn tou le de semenn pour revwar bann laplikasyon ki antre e akseler bann prosedir. Me malerezman, sa komite in bezwen ganny dizourd akoz konstrent bidzeter e osi akoz ti annan en rediksyon dan bann laplikasyon mobile food van. Ankor, sa ti relye avek kriz COVID-19. Pour le moman, sa bann laplikasyon pe ganny zere par Food Control Unit dan Lotorite Lasante Piblik e si i annan okenn lenformasyon ekstra ki bezwen, sa laplikasyon i ganny refer avek lazans konsernen. E MNA Anse Boileau, Philippe Arissol, li ti demann Minis Devika Vidot si i annan bann pti biznes ki pe rod lasistans finansyel pour siporte e soulaz zot biznes pour zot kapab refer apre ki zot in sibi lenpak COVID-19. An se ki konsern Small Business Support Fund, sa ti vize pour asiste bann pti biznes avek en loan ziska lavaler 100 000 roupi a en to lentere 0 poursan. Dapre lenformasyon ki nou'n resevwar avek Labank DBS, i annan en total 310 aplikasyon lo rikord ziska Zen 2021. An zeneral, statistik i demontre ki wi, i ankor annan demann pour lasistans, me nou'n vwar en gran rediksyon pour sorti 272 aplikasyon ant Septanm a Desanm lannen pase pour ariv selman 38 laplikasyon depi Zanvye ziska Zen sa lannen. An se ki konsern the Private Sector MSME Relief Scheme ki ganny zere par Labank Santral, sa i ganny ofer pour bann pti biznes e donn zot sipor finansyel a en to lentere 1.5 poursan par an. Dapre statistik, ant Out 2020 e Desanm 2020, labank ti resevwar 318 aplikasyon. Par kont, pour sa lannen, presizeman ant Zanvye a Zen, labank in resevwar selman 101 aplikasyon. Sa i egalman demontre en gran rediksyon dan nonm demann pour lasistans kot sa bann lenstiti finansyer. Relasyon ant Rwayom Lespanny ek Sesel i tre bon e tou le de pei in vwar nesesite pour agrandi sa bon relasyon. Sa ti parol nouvo anbasader Lespanny pour Sesel, Manuel Salazar Palma, apre ki ti'n prezant Prezidan Ramkalawan son bann dokiman akreditasyon State House bomaten. Msye Manuel Salazar Palma i 15yenm anbasader son pei pour Sesel, depi ki Sesel e Rwayom Lespanny ti etabli relasyon diplomatik an Novanm 1978. Lo son vizit State House, i ti akonpannyen par Kaptenn Edmond Hoareau, ki konsil Lespanny isi Sesel. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, e son sekreter prensipal, Madanm Vivienne Foctave, ti osi asiste sa rankont. Anbasader Palma pe ranplas Msye Borja Montesino, ki'n reprezant son pei isi pandan sa dernyen 5 an, ziska an Out lannen pase. Tradisyonnelman, Sesel ek Lespanny in annan bon korperasyon dan domenn lapes. E la, Anbasader Palma i dir ki dan son rankont avek Prezidan Wavel Ramkalawan, zot in diskit nesesite pour agrandi sa relasyon diplomatik dan lezot domenn. Through the agreement between the European Union and Seychelles, there is an important cooperation agreement, and Spain is fishing in the Indian Ocean and supporting the Seychelles economy on this sector. Could have an important cooperation with Seychelles. Maybe health, social sectors also, financial cooperation also. Sekirite maritim dan kad loperasyon lafors EUNAVFOR ki Lespanny i partisip aktivman ladan, i en lot size ki zot in diskite. I annan preski 13 an ki sa loperasyon pe ale, sirtou pour konbat bann trafik ilegal dan larezyon. Msye Palma ti osi fer vizit kourtwazi kot Vis Prezidan Ahmed Afif. I ti pou osi rankontre Spiker Lasanble Nasyonal, lezot minis e manm kor diplomatik avan ki i kit pei demen. I pou baze dan kapital Letyopi, Addis Abeba. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in reisi anmas en sonm en pti pe plis ki 200 000 roupi pour ed Madagaskar ki pe fer fas avek problenm lasesres e lafamin. Nou a rapel ki en mwan pase, Lakrwa Rouz Sesel ti fer en demann avek manm piblik pour ed bann sitwayen sa pei. Lafamin e malnitrisyon i bann sitiasyon ki pe kontinyelman arive Madagaskar. Pandemi COVID-19 depi konmansman lannen pase pa pe ed sa sitiasyon. Se rezyon sid sa pei ki pe pli ganny afekte par lasesres, ki fer ki en pe plis ki 1 milyon dimoun pe soufer avek malnitrisyon. Avek sa sitiasyon, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ti fer en demann avek manm piblik pour fer en kontribisyon pour ed sa pei. E responsab sa sosyete, Msye Kisna Tamatav, i dir ki zot in vreman apresye sa zes ki manm piblik in fer pour ed sa pei, malgre nou prop difikilte ekonomik. Nou byen kontan pour anonse ki Seselwa in reponn nou lapel favorableman. E an tou, nou'n anmas en sonm 200 500 roupi. Lo non Lakrwa Rouz Madagaskar, mon ti a kontan eksprim nou senser remersiman avek lepep Seselwa pour zot zenerozite e solidarite anver viktim sa sitiasyon lasesres ki pe pase Madagaskar. Led i pou pli targete. Nou'n anvi fer li dan en fason ki i target bann dimoun ki pli dan bezwen. E nou'n idantifye de distrik, Ambatowab avek Tanandavy. Sa de distrik in ganny idantifye par Sosyete Lakrwa Rouz Malgas. E tou lasistans ki zot pou donnen, zot pou donn Sosyete Lakrwa Rouz Sesel en kontrandi lo ki mannyer sa larzan in ganny depanse. Sa larzan pou apre ganny transfer lo kont Lakrwa Rouz Madagaskar. E pli tar, zot pou bezwen anvoy en rapor pour Lakrwa Rouz Sesel lo lafason ki sa larzan in ganny servi. Mersi pour swiv bilten e bonswar.